Atongeria mwanya kuuma kona cia gicigo kia Buuri ni bakinyite mucemanio ya kwariria murandi jwa ruui rwa Buuri. Bakiaria baugite nende kwoneka kwa atongeria ba nkathi cia uru ario munene wa gavana Meru Linda Kiome na mubunge wa Ntiru Mugambi Rindikiri ni bagwitikia kaitene kaa nende bakoona ruui rwa kwana na rutheru rukwithira rwi baguna ntere iu. Gaki Mutegi aina nteto nkuruki. Bakiaria bari nteere cia Buuri, atongoria mwanya mwanya ba gisiasa kuuma Buuri na kaunti ya Meru kwa jumura, bariuga bo mwankira thaini bonete matunda ma ngwataniro yao na ngavana wa Meru Mutuma M'Ethingia na bakathi na mbere kumugwata mbaru buru. Ngavana Mutuma nwe i muntu ubukaritie. Ngavana aria, na Rindikiri aria MP wenu, na MCA baba baria, mantu yenu yakaa sawa sawa. Ana ti sawa sawa lui? Ibo bwana ngwataniro i? Thirikari ya Meru County thaa iji itukanitue, twina mwari o bata wa Buuri, tubati kumwikira nikenda baatwi tuumba kwona matunda. Kana tiu antu betu ba Buuri, ibwendete aana benu, bwakaria Linda Kiome. Ati nandi ngukara nthi na ngavana, ngukara nthi na deputy governor, na nandi Madam Governor, ita wire Ntwinkia ruju, mujandara jwa ruji, tukajwarereria antu a. Indeto iria yikiritwe urito i munini wa ngavana Linda Kiome akiuga gitumi kia ngwataniro ni gutigira Mumiru wonthe akwona maendeleo. Aheshimiwa betu babo kwona aja narua bonthe na thirikari yetu ya county government tugwatanirite kabisa, na turiaria na mugambo jumwe ja mbio ja ntigiri. Ikio nontu turi aja narua, ntuku i narua. Niki? Ikenda developments cionthe iria ibotere kuthithua kiri antu betu, ciithira ciikinyanaira, na gavana wetu M'Ethingia ariuga ati na mwana o mugongo kana wai, ikenda project cionthe ciumba gukinyira antu betu na aria kunthe buri. Baaritie bubu kiri mucemanio wa murandi wa ruuyi wa Buuri Water Project, uria mugeni wa heshima kuri Engineer Royce Wanjiku Antonia, waziri wa ruuyi Eric Mugaa. Serikali ndio isaidie Mkenya wake. Inasaidia through development ya infrastructure, sivyo? Ndivyo tusikuwe tukisema serikali saidia. Wewe umeletewa maji, kwa hivyo tumia hiyo maji kwa bidii, sivyo? Ndio inakusaidia. Na nkuga tukagwatana na MCAs baba, na governor, na chairman wetu, tucwe mbeca cia ruuji cije guku. Uri nkagwatana na county government, nkagwatana na project iji, leadership, nkagwatana na muntu wonthe uria ukwenda kwija ututethia niuntu bwa thina cia ruuji. Project iji ni igwatanitie ward ithatu. Uti project ingi inene ndene ya Buuri constituency. Nyuma ngavana nukwona mantu jamega na aja. Kwou tung'ang'anire uu. Tung'ang'anire uu, kinya muntu ja gukinyite, kunyua ruuji, twanyua ruuji baatwi tugacokia guoko. Iu i uma bwa Mwathani. Kuuma gicigo mbunge kia Buuri, nkiripotera ndeto cia Weru, ni ukambitaga ki Mutegi.